Республикӑри икӗ пӗлӳ ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем хӗле кӗрес умӗн ҫеҫ вӗҫленӗҫ. Анчах ачасем ыттисемпе танах пӗлӳ илӗҫ, вӗсене вӑхӑтлӑха кӳршӗ шкулсене автобуспа турттарӗҫ. Ытти шкулсемпе ача сачӗсем пӗлӳ кунне хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех. Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫуллахи каникул хыҫҫӑн ятарлӑ комисси республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине тӗрӗслет. Хӗрлӗ автан ташласан пушар сигнализацийӗ ӗҫлет-и, ҫулӑма сӳнтерме ятарлӑ хатӗрсем пур-и, видеокамерӑсем лартнӑ-и? Пӗлӳ ҫуртне кӗрекенсене шута илмелли йӗркене, столовӑйсене тата медицина пӳлӗмӗсене кирлӗ оборудованипе тивӗҫтернине халӗ ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Петрова каланӑ тӑрӑх, республикӑри шкулсенче пуринче те ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерӗҫ. Виҫӗ пӗлӳ ҫуртӗнче столовӑй ҫук. Апла пулин те апат ҫимелли зал пур, апатне урӑх столовӑйсенчен кӳрсе килӗҫ. Пур шкула та учебниксемпе тивӗҫтернӗ. Анчах хальлӗхе пӗлӳ ҫурчӗсенче виҫҫӗре яхӑн вӗрентекен ҫитмест. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрне Сергей Дмитриева вакансисен списокне вырнаҫтармаллине каларӗ. Ӗҫсӗр ларакансен шутне чакармалла, шкулсене вӗрентекенсемпе тивӗҫтермелле терӗ. Ларура диспансеризаци мӗнле иртнине те сӳтсе яврӗҫ. Халӗ шӑпах унӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхра ҫеҫ 132 пин ҫын хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Чӗре тата вар-хырӑм чирӗпе аптӑракансем ытларах пулни паллӑ. Кӑҫал вара усал шыҫӑ тупнӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Вырма хыпарӗсем те кун йӗркинче пулчӗҫ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 234 пин гектар ҫинчен пухнӑ. Елчӗк, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче мӗн пур лаптӑкӑн 95 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 23 центнер. Иккӗмӗш ҫӑкӑр пахча ҫимӗҫ пуҫтарасси те ӑнӑҫлӑ пулса пырать. Ҫанталӑк лайӑх тӑрсан вырма ӗҫӗсене пӗр эрнерен вӗҫлеме шантарчӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.